Я закохана. Мы любим и верим. Inja nimas qalbim asta. Men shuni shundoq yaxshi ko'raman, unsiz yaşamayman. Им ziyar. Biz ondan uzun süre ayrılamıyoruz. Çünkü seviyoruz. Я кахаю. Жүрөгүмдүн ар бир соккон кагышы сагарын алат. Мен аны бөк сүйөмүн. Я віддам життя своє. Мы готовы отдать все свои силы И знания за нее. Hozir astim ta jon uxlab fidoyi vatan kunum. U gullash uchun qo'limdan kelguncha o'zimning har tarafdan qo'shaman. Зас адак завгана, заквам подалди к завгуда. Biz onu saklamak için her şeyi yaparız. Подарить радац. Кашык каным калгыча калкалоого даярмын. Окууну барысын да берерге аңга. Киргизстан – це моя батьківщина. Хай завжди цвіте. Это родина, культура, традиции природа. и, конечно же, самые добрые и отзывчивые люди. Qirg'iziston xona do'mim emas va men Qirg'izistonni bisyor do'st dorim. Bu bizning ana davlati. Qirg'iziston mening vatanim. Им зиватан. Doğdum, Büyüdüğüm emek ettiğim ve saygı duyduğum Kırgızistan. Радость весна, мой Кыргызстан. Кыргызстан мени журтум. Сүйөм сени Кыргызстан, жүрөгүмдө Кыргызстан.